Bene data bakundwa b'umwami Yesu Kristo, mwese abakurikira izi nyigisho tubahaye ikaze mu biganiro bya Saveur Divine. Ibi biganiro mu bitegurirwa n'abavugabutumwa bwiza batandukanye, akaba ari umuhamagaro ugendera ku ijambo ry'Imana byanditse mu gitabo cy'ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Matayo ibice 24 umurongo wa 14. Kandi ubutumwa bwiza bw'ubwami buzigishwa mu isi yose ngo bube ubuhamya bwo guhamiriza amahanga yose, nibwo imperuka izahera ko ize. Ibi biganiro mubikurikira ku channel ya YouTube yitwa Saveur Divine. Tubifurije kugubwa neza. Imana Data ari nayo so ibaho umugisha. Ndabaramukije inshuti bakundwa umwami wacu Yesu Kristo, muri kumwe na mwene so Nakarutimana Eric. Turashima Imana kugira neza kwayo, turashima Imana urukundo rwayo yaratuzigamye indwi yose iheze, turi gutangura iyindi ndwi amahoro. None katuganire kuri ijambo tuganira ko kuri ino ndwi bivuga ngo twame dushima iminsi yose ndetse mu bihe byose. Kadusangira amajambo dusanga ngaha mu Bikolosayi igice cya 3 ku murongo wa 15 havuga ngo kandi amahoro ya Kristo aganze imitima yanyu, ayo mwahamagariwe ngo mube umubiri umwe kandi mube abama bakenguruka. Imana yacu nishimwe. Tubonye amajambo Paulo yandikiye Abikolosayi abwira ngo kandi amahoro ya Kristo aganze imitima yanyu, ayo mwahamagariwe ngo mube umubiri umwe. Twahamagariwe kuba umubiri umwe na Kristo, acavuga ngo kandi mube abama bakenguruka. Kwama umuntu akenguruka iminsi yose nico Imana itugomba ko, kuko ibitubako vyose bidushikira vyose Imana ibibizi. Hariho nibidushikira kugira ngo Imana idushikane ku masezerano yacu. Tukabona ibintu umenga ni bibi, tukabona umenga ibintu biragoye kubamwo, ariko ugasanga Imana bigeze ibibona, byabaye ibibona, yabiretse biradushikira kugira ngo bidushikane ku masezerano canke bidushikane ku rundi rugezo bidukuze. Imana yacu nishimwe. Turabona ngaha yandi majambo ari muri Zaburi ya 63. Indanzira y'aya majambo ivuga ngo Zaburi ya Dawidi yanditse hamwe yari mu bugaragwa bw'Ibuyuda. Iyi Zaburi Dawidi yanditse ari mu bugaragwa bw'Ibuyuda. Ni ukuvuga ko ahantu yayanditse ari ntabwo hari hameze neza, ariko tubona amajambo atangaje cyane Dawidi yavuze ngo Mana ni wewe Mana yanje, nzozinduka nkurondere, umutima wanje ukugirira inyota, umubiri wanje ukwifuza mu gihugu cumye kiruhije kitagira amazi. Imana ishimwe. Tubona Dawidi avuze ngo Mana ni wewe Mana yanje, nzozinduka nkurondere, ngo umutima wanje ukugirira inyota, umubiri wanje ukwifuza ngo mu gihugu cumye kiruhije kitagira amazi. Ku murongo wa 4 avuga ngo uko niko nagutumbereye urahera hawe, kugira ngo ndabe ubushobozi bwawe n'ubwiza bwawe, kuko imbabazi zawe zindutira ubugingo, iminwa yanje izogushima. Imana ishimwe cyane. Tubona Dawidi nawe yari mu bugaragwa, ntabwo hari hameze neza nkuko bigaragara ku mwana w'umuntu, kuko umenga naho gutazirira Imana, naho gushimira Imana. Abana b'abantu babona gushima Imana bari mu bintu bimeze neza, babona gushima Imana bishyuye imitwaro yabo, babona gushima Imana ariko arasengera akazi yakarose, babona gushimira Imana waragwaye bamusenge yakize, bakumva ko bashima Imana. Ariko ngatubona Dawidi nawe yari gushima Imana yavuye mu bugaragwa, yashitse mu ngoro yiwe amerewe neza, ashajije yambaye nk'umwami, womenga niwe gushima Imana. Ariko nahanye nari muri bugaragwa, tubona yavuze ngo Mana niwe Mana yanje, nzozinduka nkurondera, umutima wanje ukwifuza. Umutima wiwe wabandanye urondera Imana, umushima Imana naho nyene yari mu gihe kitameze neza. Imana idufashe cyane. Biragoye gushima Imana ugwaje umuntu ari ku mfiro, biragoye gushima Imana upfunzwe utidegembya, biragoye gushima Imana
uri mu bibazo bitandukanye, ariko tubona ngaha ngo dukwiye gushima Imana muri byose. Imana yacu nishimwe cyane. Dawidi rero atubereye akarorero keza. Haleluya. Atubereye akarorero keza, yari mu bugaragwa, yaramerewe nabi, ntabwo yaranezerewe, ariko tubona yafashe umwanya wo gushima Imana, avuga ngo Mana niwe Mana yanje, ngo zozinduka nkurondere. Muri ubwo bugaragwa nyene ngo zozinduka nkurondere. Muri ubwo bugaragwa nyene, muri ivyo bibazo nyene arimwo, nzozinduka ngushime. Natwe bene data nk'abana b'Imana, Imana yagiriye neza, twagiye tubona ibiganza c'Imana. Wibuke mu myaka yaheze ntabwo uzi Imana yagukoreye, wibuke mu myaka 5 iheze ntabwo uzi icyo ushima Imana, wibuke mu mwaka uheze ntiwobura icyo ushima Imana yakoze. Naho wowe uri muri situation utameze neza, ariko hari ibihe wabayemwo ubona ikiganza c'Imana. N'ubu nyene aho uri ngaho nyene muri iyo situation utameze neza, ukwiye gushima Imana, kuko tubona Dawidi yatubereye akarorero keza yuko dukwiye kwama dushima muri byose. Haleluya. Rero bene data, tubonye amajambo akomeye cyane atubwira ko dukwiye gushima Imana mu bihe byose. Ku murongo wa 5 hacavuga ngo umutima wanje uzohazwa nk'uriye umusokoro n'ikinure, akanwa kanje kazogushimisha, iminwa inezererwe. Uko nzokwibuka ndi ku buriri bwanje, nkakwiyumvira mu bihe by'amaterama, kuko wambereye umufasha. Imana ishimwe. Ngo kandi nzovugiriza impundu mu gitutu c'amababa yawe. Imana ishimwe cyane. Nguko nzovyuka mu gitondo ngo nzokwibuka, nguko nzoba mbyamye nzokwibuka, aho nzoba ndi hose nzokwama nibuka kugira neza kw'Imana. Ngo kandi ngo akanwa kanje kazoshimisha, iminwa inezererwe, nguko nzokwibuka ndi mu buriri bwanje, canke mbyutse nzokwama nshima Imana. Bene data, tubonye amajambo tubwira yuko dukwiye kwama dushima Imana muri byose. Avuga ngo umutima wanje uzonezerwa, wongere uhage. Haleluya. Umutima wanje uzokomako, ngo ukuboko kwanje kw'iburyo kurandamira. Imana ishimwe. Ukuboko kwawe kw'iburyo kurandamira. Ngo ariko abashaka kunyica ngo banzimirize bazoja epfo ikuzimu. Imana idufashe cyane. Dawidi avuga amajambo akomeye cyane muri Zaburi. Bene data, niyo wafata akanya urasoma Zaburi 63. Dawidi ashima Imana ari mu bugaragwa, ashima Imana ari mu bibazo. Natwe dukwiye gushima Imana muri byose. Ntabwo umwana w'Imana akwiye kwidodomba, ntabwo umwana w'Imana akwiye kubaho yica umutima. Kandi waramaze kumenya Yesu, ushobora kuba utaramwakira, kandi uwo Yesu Kristo watanga amahoro. Imana idufashe cyane. Ushobora kuba utaramwakira, mwene data, tukumva amajambo utarakira umwami w'abami wakugaba kuganze, ndahugira inama ngo umwakire, kuko azoguha gushima Imana muri byose. Mu bibazo uzogufasha kugira ngo ushobore gushima Imana. Naho uzoba waraye ubusa, azogufasha kugira ngo ushobore gushima Imana, kuko uzopfa ufise umunezero mu mutima wawe, uzofise umunezero wibwira mu mutima w'abana b'abantu batabona, ndetse n'abantu bazogutangarira babona ushima Imana uri mu bibazo, babona ushima Imana umerewe nabi. Ariko Imana nayo kizoba ari kiri kihesha icyubahiro. Ico kintu uzobikora ko cyo gushima Imana uri mu ngorane, bizobikobehesha icyubahiro Imana. Dawidi amaze gushima Imana ari mu bugaragwa, Imana iramwibutse imusubiza ku ngoma, asubira kumererwa neza, asubira mu mugambi Imana yamuhaye. Imana ishimwe cyane. Bene data, ijambo ritubwira ngo twame dushima muri byose, mu bihe byose. Imana ishimwe. Yesu abahezagire cyane.